Inni tuɣa teggen kini, twasemma ijj n lḥaca d izidan ɣa ḍḍahar. Inni ɣa c-nɣen, a c-bzen ɣa uzeddif. Walakin a sidi, Allah isameḥ. Ixca ad igg lmulkiya-nnes x yisem-nnes. Wa d-itiwi bu lmulkiya i xariq niɣ taqdimt. Ssa x yisem-nnes niɣ x yisem n tenni t-iɛebban. Tfehmed aya? Wenni xtay ɣa yawin lmulkiya n taddart-nni, aqa-w-k-nni wa d cchud ar mara wa as-kciɣ. Walakin amenni cafawi, la. Cafawi ad kceɣ i ca n yijjen days lḥanana n lislam. Xmi kid-s ɣa tegged lxir, wa itiḥbu ad tekci lmawaqiɛ. Raja Si Ɛumar. Cuf, iwden kciɣ-asen rruxas baṭel, ruḥen qqan-as, qqan kciɣ ubar ca n 20 melyun, ḥejji 20. Nec rami d-qeɛdeɣ zi Rmuyi, nec qeɛdeɣ d kapitani, rami ruḥeɣ, rami dawreɣ zun kelma yetwateqqen iɣyal, sɣiɣ-t x lwarata n Ɛebderreḥman n kumma n Tizi Tiṭwan, qwaddi ḥewseɣ-t, iḥewc-it Ɛzic. Tamwaṭ tuznuza Si Ɛebdellah Swar qqayen frank, nec sɣiɣ-t s 11 arfuci. Qqayen ddan tɛawan Ɛebderreḥman n kumanti. Aqqa d win ad kin Lḥaǧ Karim, yessen-iten zzay-sen zi Beccar. Ɛawed qqan ṭṭari aqqa tfurujen di lɛalam, inni tɛawan qqayen niɣ d ayyawen tfurujen. Nec i d-isqeɛden balu am Buyafa, nec d Ɛzic i d-isqeɛden Naydurya. Aruḥ was tamwaṣ war frank. Walakin neccin, ay ca n yijjen ɣas lqanun-nnes, niɣ ca upubriya mu taddart-nni n twarat-nnes nican, izeddeɣ days. Wa, tessned illa tudrin i d-idda lwarata yemmut bab-nsent. Mara kciɣ i wani n At Fawt, kan d aytma-s d-ɛananeɣ, ad aneɣ-rebḥen. Iqqar-ac xessa ad yawi lwakala n aytma-s. Cnu ar ṭiɛa At Fawt, melmi ma iga Ɛadil-nni dak teqqar mamec das-qqaren, wa ssineɣ Ɛadil. Ɛadil, Ɛadil. Ɛadil. Wenni melmi ma yawi-d lmulkiya x yisem-nnes, niɣ temɣart-nni i t-yessejmen, as-kceɣ rruxṣa-nnes. Walakin amenni wahni i tawed lmulkiya n wenni i t-yessejmen, la, la. Walakin semḥ-iyi a lḥaǧ. Zid aqqa-yi. Ac qatɛeɣ. Fa ayḍan ad yus-d ɣari netta Ɛadil Nejjar, isimant-nnes tuɣa kidi aqecwa. Nnan yid-neɣ. Yenna-yi ugin ad ay-kcen aman, nec ɣari ccwaɣeḍ-inu mtweffra, kulci, s lmelkiya, s kulci. Yenna-neɣ fa ayḍan ad ɛadaqc. Tuɣa yeqqim ijj n nhar lintixab. Xmi ɣid ac-ɣayni ɣari ccwaɣeḍ-inu ṣṣewwar-ay-ten, dawi-ay-ten tenni, d armar wa as-tekki. Fhem dayma la. Naɛam. Wa as-tɣib ccwaɣeḍ, ɣas ijj lmulkiya taqdimt, wa tessiwir xumca-nni. Xessa ad tiri mara taddart tessiwir ɣ taddart. Wa tessiwir bu teɣda g Mucwen, tawdayt lmulkiya n Taqqiḥt, cek tzedɣed g winat. G Usannu. Wa d ay-tawi bu lmulkiya Usannu, ac-kceɣ di Taqqiḥt, niɣ tenni di n Taqqiḥt ammu. Sawi-ay-d lmulkiya umca-nni, ra nec ssneɣ amca-nni, ra nec d Ubuyafa. Neccin, ay waḥed yus-d ɣa ca n lḥacat qanuni as-t-nekc. Ɛad ntejja zi lqanun. Walakin tɛeddan xaf-neɣ, Allah yjazihum bixir. Ad yiri lxir a Si Ɛumar. Waxxa a sidi lxu, aqqa uḥerren, inni qqimen waha wa ssnec. Tcekka aṭas At Usamma marra, d ayt Buyafa-nneɣ kemmren marra, x ttiqa i dayen ɣeggin, x leṣwat i dayen ɣeggcin, waxxa inni wakin ɣ iruḥen. Nɛam a sidi, neccin, n jamiɛ s wenni iruḥen, s wenni wa iruḥen, ɛqel ma i dawen-d-qqaɣ. Tcekka aṭas Muḥemmed Azeggaɣ d baba-s, d yaytma-s, d lɛaila-nnes tekmer, d lwalida-nnes. Ad igg Ṛebbi lbaraka di rrezq-nwem, ay iṣleḥ Ṛebbi tarwa-nwem, tarwa-nneɣ, tarwa n yimselmen marra. وآخر كلامنا الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. A kenniw ijj Ṛebbi, a kenniw iṣleḥ Sidi Ṛebbi lɛalamin, ad iṣleḥ Ṛebbi wi daneɣ ismunen, wi daneɣ iggin tamedduḥt deg uɛeddis, wenni kenniw ɣa iɣdan d mmi-s n leḥram, wassalamu ɛalaykum. Cḥal? 1400. Iqɛed ijj n live, ijj n lqewwa. Ṭumubil-inu dan qqan wa itiḥ. Nnhar ṭumubil taweḍ ar timḍrin. Wa in ca Allah, Muḥemmed Azeggaɣ, ma tgid ca n lkalima? Awju, awju, aḥwaǧ n cayt ma cawa. Awa. عمي الحاج، السلام عليكم. مليح. Tmezgida usamma aman cḥal seg wami udfen, ugin ad sseɛdun qal. Ma ifen munta. Qqim a Ɛebdellah, qqim a Ɛebdellah. Ɣa tḥesred di ṭumubil n jjadarmiya niɣ winat, wa triɣ ɣi dagi. Cuf. Cuf, cuf. Tudrin-nni, ccaf Arcani wa yeɣrin, asent-id aman, asent-id. Ad asent-id, danina qqaɣ jjay udan. Twa wa xseɣ ad asent-geɣ wa, twa wa xseɣ. Rxu xseɣ. Rxu, rxu ya d asamma, mmuten ak Muḥemmed, itmetter ikenniw, itmetter ikenniw. Ɛawed, ay waḥed marra bu Yafaɛ, waxxa twa taḥen ɣar muwacciḥ, ntasen-d ɣa Ubarcan, qeddiɣ-asen ḥaja. Twa xmi tḥesred umi triɣ ɣid, ɣa ččen ijjenni. Lmuckil di la marine, lmuckil jjadarmiya, lbulis. Ṭṭfen ṭumubil da iselman. Wenni n Buḥewwa, sḥas. Wenni n Buḥewwa iznuzan lxuḍar, ɣas di tḥant lxumaj d aseqqan. Bujemɛa. Di nnhar n lḥedd. Ssiḍfen-as ṭumubil di la foire, yam da yeccan 3 ṭun. Di Zɣenɣan. Ɛawed, alla di ɛawed netta, netta. Yus-d wenni wa yeɣrin. Di Siɣundu yessufeɣ-it. Aywa. Qqim da ɣas n ṭumubil n lfuḍa. A xali Ɛebdellah, aman-nni ḥseb-iten xafi. Ṣafi. Ṣafi, neccin ɣa yessidfen. Cuf, marra min ixeṣṣen Buyafa ad as-t-id-awiɣ. Cuf. Iwa ṣafi, d wenni netta n cqqa-nni ɣac ad adfen, ad adfen, ijj n wawal i yeddan. Wa. Turki amuɛra ad usamma ferḥeɣ aṭas, ɣaman aṭas ak Muḥemmed Azeggaɣ, li'anna mani mecḥal n mulɣat mya uci, ila min tessaniwi, ila min iwyen inni tuɣa iɛecḥen kineɣ, walakin neccin wa as-neqqar bu, inni wa ḥrin. Ddustur amu yeqqar, ay ijjen yeffeɣ-d isemmeḥ-as ddustur ad iqeddem. Mi tuɣa ggin kin wa ḥri, tuɣa ggin mafyat, ccaten iwdan-nneɣ, tqaṭaɛen-asen, ma tterciḥ, Allah yjib lu ttisiɛ. Yerbeḥ, necc tuɣa nniɣ-as mri rebḥen. Waxxa ɣir lmeqɛad iri ssidfeɣ kineɣ ad as-fkeɣ lmes'uliya i jɛama di ssujuɛ ljamaɛa bac marra lɛalam ad daysen ixza, mecrur ma yesqan. Iwa ay aytma, teqseḥ xafi ljamaɛa wa tbenniɣ d jdid. Ama ssizzar s lmeṣlaḥa.